В Бурсе в рамках международного кинофестиваля «Коркут Ата» показали документальные фильмы, снятые студией «Кара Дениз Продакшн». Это переводчик о выдающемся тюркском просветителе Исмаиле Гаспринском и свадебные обряды крымских татар. Спецпоказ был организован в культурном центре «Таяре» для представителей крымско-татарской диаспоры. Обе работы высоко оценили все гости показа. Muhteşem yapımlar. Bize halkımızın geleneklerini, ananelerini unutmamamız, gelecek kuşaklara taşıyabilmemiz için bir fırsat olmuş. Ellerinize sağlık. Çok çok güzel olmuş. Biz mında Qırım Tatarları bu filmlerini izlegenden soñ bek yahşı boldıq. Lâkin bir yaqtan da içimiz qıynap aldı. Bizge bizge yahşı duygular uyandırdı. Terciman Nisan ayında 2023'te 140. Yılı olacaq. Biz de Gaspıralı atamıznı, Gaspıralınıñ açtığı yolnı yahşı añlamağa tırışamız. Seyretmeye keldik. Çok güzel bir iş yasağanlar. Alla hepsinden razı olsun. Şimdi men de uzun yıllardır bazı kitaplar yazıp kültürümüzün kaybolmaması için her türlü çabanı kösteremen. Bir kültürün yaşatılması için emek veriyoruz. Halkımızın dünya yüzünde varlığını sürdürmesi için uğraşamız. Гости приехали из разных городов Турции. Для них показ стал горячим приветом из родного Крыма. Atalarımızın geldiği ata topraklarına yine bir defa daha götürmüş oldu. Gerçekten bir kere daha o eskileri, büyüklerimizin anlattığı günlere dönmüş olduk. Yaptığınız filmler çok güzeldi, çok hoşumuza gitti. Hepinizden Allah razı olsun. Bizim eskilerimizi anlattınız, bizim ta eskileri yapıp gittiniz. Çok sağ olunuz. Bunday güzel eserler yapkan, yasaganlar için hepsine çok çok teşekkür ederiz. Bizler Türkiye'de yıllar önce kelgemiz ama kendi kimliğimizi, kendi kültürümüzü, kendi toyumuzu, kendi geleneklerimizi maalesef ve maalesef unutkamız. Biz de bizge bunlarını hatırlatkan için adeta geçmişe dönük, özümüzge döndürmek için, sağlamak için yapılan, yasalgan bu filmlerge çok teşekkür ederiz. Bandırmadan Kırım'a kop kop selamlar. Çok sağ olunuz, çok sağ olun. Спецпоказ крымско-татарских фильмов посетила известный певец Арсланбек Султанбеков. Bir nasipli kün boldı. Bu filmdi yapqanlara Karadeniz Production'ı köp sağ bol deymen. Bu bugünkü tarih, bu bizim kostümler, bizim adetlerimiz. Bek üyken, ullu bir iş yaptılar. Alla razı bolsun. Köp begendik. Все гости показа родом из Крыма. Смотря фильм «Свадебные обряды», некоторые вспомнили, как крымско-татарские традиции описывали их родители. Şimdi men filmni seyrettim, ta balalığıma kettim. Menim annem Romanya Tatarı, babam Qırımdan kelgen. Anneçigim bek anlataydı. Onıñ anlatmalarından burada da körgende cılağım keldi, bek duygulandım. Amcamın qızınıñ toyuna ketken edik. Onda da bundakınday aynı perdeniñ arqasında 7 kün beklegen edi kelin qızımız. Sonra bu hediyeleşmelerini biz de yaşadık. Annem aytaydı, kelin tüşken künün ertesi künü misafirlerini qarşılay, onlarğa işte bazı hediyeler ikram ete. Kelgenler de oğa çeşitli hediyeler, işte taqı olsun. Спецпоказ фильмов «Переводчик» и «Свадебные обряды крымских татар» украсило выступление известной певицы Гулизар Бекировой, которой подпевал весь зал. Aluştadan esken yeller yüzüme vurdu. Balalıqtan ösken evge göz yaşım düştü.